Omuhwezi wa Kariisho-riisho wa gavumenti Dokita Patricia Achan Okiria ahikire aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Kiruhura ahabwine mukuru w'abakozi hamwe n'omujwekyerwa wa Purezidenti. Ogu agizireho ekigaaniiro n'abatuura abarikuruga omu miruka mushanju erikukora egomborora ya Kashongi kandi bagaaniire aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Omukyenyi waitu omukuru naanakuzire ngu twineho abashaho, kwonka abashaho ni bakye waagyeragyeranisa n'enamba y'abarikukuratiza aha. Mbwenu nitushaba ngu otwongyere abashaho reero eirwariro ryaitu ribaase kugumizamu omu maisho. Aba bamugambiire ku baine ekizibu kya ambyurensi bwanyima y'ab'eby'obutegyeki kuzireeta bakisingwa akaruuru bakazibaaka. When you give a gift, you don't have to withdraw that gift because you gave it for the sake of giving services to the people. But we also should not leave this just to the politicians. It's a responsibility of government to ensure that our people get services. Ogu ashabire abatuura okwekwatiramu bakegaita aha rutaro oru orw'okurwanisa oburi bw'enguzi. In case there are cases of corruption, we are encouraging them to bring those cases to the IG so that we take action, so that people don't just sit back and lament over corruption and corruption. Buri mwaka Uganda nefeerwa tiririyoni ikumi omu buri bw'enguzi. Gashakwa Aidan Bataringaya.